Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA torfóttu endila Mongdur mura bútore endila civilian ókkolore hámla goijjé hoiyére ziyán niki Moge propaganda neladde asé. Hodún Mog bagi tabahi borbadi óiye hoódde, inor babot kessú hóbor faa giyé, asól mazé civilian no Mog bagi ókkol. Yar baade bái inol Mongdur endila aró oinno oinno kessú hóbor asé, zetará zainto sódde asé, ítara faile gura fúniba. Aziya tarík óilde 23 tarík Októbor 2025, aziya din óilde bicibbar. Te onorá goto háliya dóra fúnor Mogor midiya ókkolor mazé beca beci toltolar endila, Mongduttu Racidong, Racidongttu Mongdu aiyédde endila kessú garire ARSA torfóttu hámla goríyore civilian ókkolore maijjé gali goijjé hoiyére ziyán niki hóbor nelaiyé de asé. Yíanor babote kessú hóbor faa giyé, hóbor yíanore hoibar age onoráre añí e hotágan zanai diyé, Mogor midiyar mazé hóbor inore lekí bacor mazé hodún ziyán niki proof diyé de asé, foto ókkol diyé de asé, onorá age foto gínore só. Saiyó ítarar hóboror video mazé proof diyé de foto gínore zodi aní só. Arkan Info Desk or mazé foto diyé de furana ARSAr video r screenshot. Buijjó né? Yar baade Border News Agency mazé onorá dekó diya, yían óilde ekkán truck. Yar baade dekó de gura fuaindor foto. Iín bóle ARSA ye maijjé de proof diyé de Mogor midiya só, yían ekkán CNC ya. Buijjó né? Nerinjara mazé diyé de ARSA ye maijjé hoiyére. Yar baade proof diyé de yían ARSAr uggwá furana video ttu screenshot mari loiyére DMG mazé diyé de. Yar baade DMG mazé arekkán diyé yían ho mazé cót baror uore tullí ítara foto yar age hóborot. Yar baade dekó de yíanor mazé ARSAr furana video r, Western News ot diyé de. Western News or mazé diyé de Mongdur ziyán niki gate asé bodda, buijjó né, iín proof bóli. Yar baade ARSAr yar uggwá furana agor foto ókkolore iín proof diyé de. Yar baade dekó de uggwá rasta mariyóre diyé, zibá niki Arkan Bay News hoiyére asé de asé ibát. Yar baade dekó de Arkan Bay News or mazé breaking news hoiyére diyé de iín, mani, proof. Yar baade Arkan Bay News or mazé de Mongdur ekkán furana gate, buijjó né? Yar baade dekó de yían ekkán truck zibá niki radio NUG ra, buijjó né? Yar baade onoráre añí hóbolla saidde yá, ere ziyán niki foto diyé de asé, zedún foto diyé de asé, iín bekkún hodún furana dukabazi, dagabazi propaganda ókkol. Asól ziyán niki maramari óiye de asé, asól maijjé de asé, iínor honó zaga mazé ítara foto diyé de nái, proof diyé de nái. Proof iín zodi social media mazé aiyé de hoddé hoilé, iín de original waki Mog bagi moijjé de, Mog bagi gali óiye de yían sabut óibo bóli. Te ehón hotá óilde bái inol, zeddúr tahkikat luwat faa giyé de asé iín motafe. Te onoráre gota háliya kessú hoilam de asé, onorá social media mazé dekkó. Endila Mogor media ókkolor mazé lekké de motafe onoráre age kessú hotá hoi inor babote. Te yar baade Mogor media mazé hoi den to hokkán hotá age onoráre zanai, yar baade hakikot zanaiyum. Goto háliya Októbor macor 22 tarikor din dinor 1 baze 40 minit óiye de, tunor mazé uggwá moigga, ítar nam Kotun Win bóli hoór, boyos óilde 30 bosór. Te íte asól óilde endila ziyán niki Mongdu mazé Kyopendu, yáni ki Chopendu hoódde asé fara. E yíanot táki de endila, íte garire solaiyóre aiyér, ítar gari yíanor mazé fañssúa fañsindar accíl. Buijjó niya? Te ítara wapes aiyédde endila hodún soil kinné, tel kinné, nun kinné, baade moris kinné. Buijjó niya? Ziyán niki zedi peng hoiyére asé de asé, yíato zadi thongo hoó falla Racidongor fara yían, buijjó niya? E yíanottú ítara mani garit goríyore sida Mongdut aiyédde riya, buijjó niya? Ar kessúye Mogor media ye ba Racidong zar hoódde hoór, buijjó niya? Honókkan zagar mazé dhoilla goríyore lekédde dahá no zar. Hár zene mok, ére ziyán niki manúic ókkol asé de asé, gari yíanore bóle ARSA ye hámla goijjé. Buijjó né, ítara ARSAr namoré loito de beci háraf hoiyére nam loiyére estemal gorér uwa. Ar ítara hámla goijjé hoódde asé, ziyán niki ekkán Meyu Yu hoiyére ziyán niki fara asé hoódde asé, yíanor fukor saide ziyán niki biricor dháke ítara hámla goijjé bóli hoór. Hámla gorónor zoriya fañszon ziyán niki fasindar ókkol asé de asé, ar driver só riya, buijjó né? Ítarare mani ítara kessúre mari félaiye, kessúre gali goijjé. Yar baade gari yíanor mazé soil accíl, tel accíl, baade ziyán niki endila nun accíl, yar baade endila moris toris, iín bekkún mani ítara bóle tuliyóre hána sai saman zedún asé iín bekkún loi giyé goi, en hoiyóre Mogor media ókkole lekké. Yar baade aró ze zagar mazé mamala ókkol óiye de asé, e zagar mazé bóle Mog bagi ókkole zaiyóre tuaiyé goi, ziyán niki ARSA torfóttu manúic ókkol dóri loi giyé goi hoódde asé, iínore eriya, buzi faijjó né? Te éçe mani tuar mazé bóle ítara fañszonor mazé duizonoré faiyé, ekzonor nam óilde Wai Wai Sui né naki ki nam, boyos óilde 30 bosór, ar ekzonor nam óilde Nai Nai Sui hoiyére nam, boyos óilde 40 bosór, ítara dunúizonor mora lac luwat faiyé bóle. Yar baade endila zibá niki Wai Wai Sui hoiyére uggwá maiyafua hoódde asé, íbar uggwá gura fua, zibá nam óilde Kaimiyamol né ki nam, endilla Moga nam sóiyi gorí galottú no loile maf gorí diyo. Íbar boyos bóle, mani 30 bosór, sorry, 30 bosór hoó, 3 bosór. 3 bosór ze gura fua íba maar dhákottu mani faiyé zinda. Buijjó niya? Yar baade endilla aró Kotu Wing né náki ki nam hoiyóre, mani ar zon óilde Monte Tui hoiyóre nam. Buijjó niya? 25 bosóijja. Te ítara endilla dáiye goi. Buijjó né? Ítarare hámla goijjíl diya. Buijjó né? Ítarare endilla gáli óiye de endilla lot faiyé en hoiyóre Mogor media ókkole likké de dahá zar. Te yar baade ehón asól hákikot óilde añáre uggúa báiye aziya binna ariya aziya, Októbor macór 23 tarík, 20-22 din binna ariya, buijjó né? Mongduttu añí manúicor nam ó hoi no farir, ar farar nam ó hoi no farir, kiyólla hoi no farir de hoilé, manúicor nam hoi de hoilé, yáto hotá fúnai de hoilé, íbare Rohingyar bútore ze niki Mog báiyor lobi dalal ókkol asé de asé, ítara sini faribó, yáto farar nam hoi de hoilé, farar mazé zaiyóre faijja thiyare zulum goríbo Mog bagi ókkole. Te ze bái báiye hóbor zanai de asé, íba goto haliya thaim íbar mazé murar mazé gas bac háitto giyé hoódde fúnila fúna giyé. Te ze thaim mazé maramari óiye hoódde asé, e thaim mazé duni mikkáttu maramari óiye. Ikkáttu no maijjé, ikkáttu no maijjé, endilla mani gulir awaz fúinni. Buzí faijjó né? Te entu ehón buzá zadde iya hotá óilde, Mog bagi ókkole civilian bóli hoór. Civilian ókkolottu guli hontú aiccé, hátiyar hontú aiccé. Buzí faijjó né bái, ena hól asól hotá óilde. Yar baade aró zibáye hoiyé de asé, íbar jankari motafe. Buijjó né, zaga inor mazé íbaye ham goré, Mongdur ziyán niki Cítarikka hoódde, Cítarikka Dhala hoódde asé eriya, buijjó né, Mongdur doin saide. Te zaga inor mazé íbaye ham goré de motafe hoódde, yar age Mongdur uttoror ikka ARSA ye bicí hámla ókkol goijjíl de asé, Mog bagi ókkole yar trak ókkol loi loi endilla bodda bodda aza no goré ar, buijjó né, kiyólla already ARSA r zibá niki zimmadar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábe hoiyé de asé, yar baade commander Ustad Khaled sáb, zibá niki ground commander operation ókkol sola de, íbaye nize baze edin na video niyala ere hoiyé de asé, añára ARSA ókkol así de zaga ókkolor mazé tuáñra zin awam public, civilian ókkol así de asé, tuáñra azadir sáñte, asanir sáñte solasol gorí faribá, honó tension nai, añára tuáñrare honó kisimor nuksan no foóñsaiyum. Añárar ducmon óilde zin niki Mog bagi, Mog terrorist hátiyar dóijje de asé, ítarar loi be añárar ducmoni asé de. Buijjó né, íbaye nize already hoi diyé de asé. Toi zenobok Mog bagi ókkole ya ikka mani aza gorí, somot hámaka civilian ókkolor fucak finiyóre aza goré. Buzí faijjó niya? Toi ya Mongdur uttoror saidor ikka ítara ar ehón aza no goré, trak ókkol, gari ókkol loiyóre, yar age Mog bagi ókkolore buda buda ARSA ye hámla goríyore taba borbad goijjé de, onora already deikkó fúinno. Toi ya ítara Mongdur doin saide endilla, mani ki no, ítara Bangladecóttu no honó kisur modot hogé, ítarar zorurotor sai saman anite bicí muckil ói giyé goi. Toi etolla bóliyore, mani Rashidor ikkattú loiliyore aner de endilla zagar mazé ARSA r torfóttu saiyore Mog bagi, Mog terrorist ókkolore hámla goijjé de, íbaye hoódde motafe eriya, buzí faijjó né? Ede honó kisimor civilian, honó kisimor awam public nai. Endilla táke de hoilé ín bekkún Mog bagir member ókkol, already onora bicí dikkót asé, Mog bagir awam public civilianor sonna dóriyore Mog bagi ókkole solasol goré. Ítara ze honó zagar mazé maramari goittó za de ede oddúa, ítara nize zodi ARSA re yáto honó uggúa maincóre yáto military re maijjé de hoódde hoilé Mog bagir hero ókkol en hoiyére ítara mani ki goré, social media mazé elan goré. Agor zodi ítara military r háte moijjé yáto ARSA r háte mazé moijjé de hoilé ítara civilian ókkolore maijjé de, civilian ókkolore gali goijjé de hoiyére fura duniyar muúntu ítara yíanore fothok goré. Buzí faijjó né? Yá yó ziyán niki mamala ókkol óiye hoódde asé goto haliya, zibáye hoiyé de asé motafe Mog bagi ókkolor bicí bodda nuksan óiye. Toi lekin íbaye hoiyé de motafe hodún manúic ókkol nuksan óiye hoódde Mog bagir member ókkol, ar hodún sai saman ókkol ítarattú faiyé hoódde ARSA ye, en íbaye honó mani duróttu táiyore íbaye no diké zibáye hoódde asé eriya, buzí faijjó né? Lekin íbar andaz gorí íbaye hoódde ziyán niki goijjé hoódde asé yían Mog bagir bodda nuksan óiye. Toi ziyán niki Mog bagittú yíantu dór horani fari giyé goi kiyólla hoódde hoilé, yíantu gota hailla fori onora dikko Mog bagir 45 asé member ókkolore ARSA ye geriyore maijjíl de, kessúre mari félaiye, kessúre gali goijjé, ar kessú endilla dáiye goi hoiyé de. Toi yar baade yíantu uara uari dake dake hoyek dak Mog bagire tobahi borbadi zin goijjé de asé. Mog bagittú sisrani fari giyé goi ya. Ar hom som social media mazé ar honó ekkán propaganda goríbolla ítarattú honó rasta nai de. Mogor zedún media asé, Bormar zedún media asé, ítara bekkúne endilla propaganda gorédde, ítara zodi waki sóiyi sóiyi maijjé de hoddé hoilé ítarar fothú hoçé bólke, eçé Mogor midiya ókkole ziín hóbor lekédde asé, íinor mazé Mog koume, Bormar koume nize baze hoódde, sóiyi ítara maijjé de hoddé hoilé, tuáñra furana hoçiyar fothú hodún, ARSAr furana bidiyo ókkolóttu screenshot mari fothú ókkol loi loiyóre ká tulór, original ká no tulór. Yar baade ar ziyán niki CNC, MNC dhoilla bodoilla ziín niki dódde asé, iín proof noó to, duniyaré tuáñra bóñt di no faribá en hoór. Bólke ar dhíkatu yiáno hoódde kiyén hoilé, yiántu ziín niki Mog, bagi Mog terrorist ókkole zulúm ókkol goijjé de asé, Arkanor mazé Rohingyar óite, Murung ókkolor óite, baade aró oinno oinno koum ókkolor ziín zulúm goijjé de asé, íinor babote UN or torfóttun ó report nelaiyé, zibá niki Fortify Rights asé de asé, íbar torfóttun ó nelaiyé, Mog bagi ókkole Rohingya koumoré adde oinno oinno koumoré zulúm gorédde, endilla loizai loizaiyóre Mog bagir gulami ókkol gorá badde íinor babote. Toi duniyar zibá niki nozoriya asé de asé, íba Mog bagittú háçaiyóre endilla Rohingya koumor ziín hátiyar dóriya asé de asé, ítarar ikká loizaibolla buliyóre Mog bagi ókkole kucíc gorédde. Te Rohingya koumottú yáto duniyar honíkkattú íinor babote honó kisúmor tension perecani gorá no foribó. Íin Mog bagi ókkoloré jahannamot foóñsai de ítara. Te íba enol ehón osol hotá óilde Mogor midiyaye fol banaibolla kucíc gorédde, Rohingya koumottú fol bana no foribó, bólke kúci ówa foredde Mog bagi Mog terrorist ókkol jahannamot giyé goi de. Buzí faijjó niya? Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara fucák loi óile ók goi, fucák sóra óile ók goi, ítara hátiyar ola, hátiyar asé. Buijjó né? Zibáye hoiyé de asé, íbar hotá motafe ítara boóut hotún foijjonto duní mikkáttú maramari soillé hoódde íba awas íbar nize hane fúinne en hoór. Buijjó né? Háir bái enol ehón aññí e hotágan hoóbolla saidde ar ze bái íbaye hoiyé de asé, íbaye ziyán hoiyé yían aññí onoráre zanaiyí. Baki Allahu alam, ARSAr torfóttu zodi sóiyi elan goré de hoilé íinor babote keén keén óiye de, sóiyi sóiyi ARSA goijjé de hoddé hoilé ítara hoibó, onorá baki information zani faribá. Te Mogor midiyar ziín niki propaganda ókkol asé de asé, íin beci deri foijjonto soli aiyér de, ehóno soler, mumkin ódde solat tákibo. Yían nozoriya óilde Rohingya koumor adde duniyar nozoriya íin already onorá hoi faro. Duniyaye already hoi fare, zeéñtte zora niki Mog bagi ókkole maramari cúru goijjé, aziya foijjonto honódin Mog bagi moijjé de yían na Mogor midiya ókkole fothó tuillé de asé, fothó hísabe, bidiyo hísabe, yáto honódin ítara estemal goijjé de asé, Mog bagi etozon moijjé, etozon gali óiye en hoiyóre. Buijjó né? Ítara hámica hoóde civilian moijjé, civilian maijjé, civilianor gali goijjé. Buijjó né? Mog bagi ókkole zai honó ekkán zagar mazé lorai goijjé de hoddé hoilé, éçe zodi maincóre maijjé de hoddé hoilé, íba ze honó fartir manúic ók, hoóde añárar hero ókkol hoóde endilla folanar maijjé, en goijjé, un goijjé. Buzí faijjó niya? Te ehón hotá óilde yían, yar baade Rohingya koumoré yáto oinno koumoré maijjé de hoddé hoilé yó éçe ítara hoóde añára ARSA maijjé de, ARSO maijjé de hoiyóre, awam public Rohingyare mari baade, Rohingyar hátiyar dóriyar zibá niki cób asé de asé, íba mari de, Rohingya koume hoóde, ó no kiya hátiyar dóriyar maijjé de niki gom gom goi goi en hoiyóre kessú Rohingyar bútore sinta dóro goré de dehá za. Buijjó niya? Háir bái enol aññí ziyán hoiyí yían onoráre zanaiyí. Te yar baade Mog bagi ókkole Rohingya koumoré din bodin foittó din beca beci zulúm ókkol gorér, onorá fúnor dekór social media zoriya. Endilla goto hailla ekkán hóbor neeli aiccé de Mongdur Nairekuwa mazé duan asé buli hoór, zibá niki Zohir Ahmod hoódde asé, Zohir Ahmodor uggúa fua 20 bosóijja. Te íbaye biyaram loiyóre duk fonor zoriya mani hane no fúne de bóle yíanolla buliyóre Mog bagittú ejazot loi baade Bangladecor mazé hanor elaj goríbolla giyé. Elaj gorí baade aiccé de thaimor mazé Mog bagir torfóttu íbare mani dahí loi zai baade 14 Októbor macór 13 tarikor din hóde mani ziyán ítarattú tahakikat zedún gorón asé edún ba íbar uore goijjé. Gorí baade 5 bosór hañsé hañsé íbar uore ziyólor hókum fúnaiyé hoiyóre ocánti perecanir sáñte zanadde dahá zar. Toi endilla sirif bái ibá no, endilla beca beci Rohingya koume Mog bagi ókkolor torfóttu ejazot loi baade gudam mazé mas saito za, nabdoijja mazé mas saito za, endilla ze honó ekkán zaga mazé aza goitto za, ejazot nama habos loi baade zai baade dua beca beci Rohingya koumore Mog bagi ókkolore dóri loi zai baade kessúttu beca beci tiañ foicá usul goijjé de asé, ar kessúre mari adá forainna gorí félai de asé, ar kessúre endilla gaeb gorí félai de asé. Yani Mog bagittú ejazot loi baade zai baade dua endilla gorér hoódde. Ar zibá niki íbaye endilla mani Mog bagittú ejazot loi baade ham, er mani elaj goittó giyé, yáto mone hoilé ejazot no loiyóre zouk. Border cross mani kes ziyán asé de asé, yían loi zodi endilla sóiyi hókum fúna foredde hoilé dua 6 mac yáto 7 mac ziyólor hókum fúna de. Onorá hoi faro Malaysia mazé endilla beca beci Bormar decítta Mog, Borma, Indonesia, Thailandor endilla Rohingya duariya dóra hán hoddé hoilé document sóra íbare dóri baade becomá 5 bosór yá, sorry, 5 mac yáto 6 mac ziyólor hókum fúna de. Éçe oddó 5 mac 6 macor ziyólor hókum fúna de asé, thiañ foicá diyóre iín ziyól no háçiyóre basi zai fare. Ar íbattú document nái de hoddúr hoilé, mane 5 mac 6 mac ziyól háçe de thaim iínor mazé e dece añárar ambassador loiyóre mane document wagaira process gorí bade íbare wapes dóde duñrai de féle. Rohingya óile hotá alok, 5-6 mac ziyólor hókum fúnai bade endilla depo center ziniki asé de asé, uggwá Malaysiar hotá hoódde endilla gorí. Yá bái, íbaye dabai goittó giyé, buijjó né, ta íbaye border cross case goijjé, yá to íbaye document loi zai bade yó añár mazé aga fisá goijjé de eri. Te íbar uore 5 bosór hókum hoódde ziyólor hókum íbar no ainge duniyar kanun motabek. Lekin Mog bagi ókkolottu mone zeén zeén mone hoó eén eén Rohingya koumore ítara zat forok gorí, dormo forok goríyóre zulum gorédde dehá zar. Sirif yían no, Mongdur mazé yían noya goríyóre Mog bagi ókkolor torfóttu farar ziniki Attarumu, Uculumu, Kara, Dhoilla Borilla ziniki asé de asé, íinoré yó bodolab gorér hoódde endilla zana giyé, yíantu kissú hóbor faa giyé de motabek. Yíantu soledde Oktobar macor 19 tarikor dinottu dóra cúru goríyóre Mog bagi ókkolor torfóttu Mongdur mazé ziniki Ceruar, mane Ukata, Attarumu, Dhoilla Borilla asé de asé, íinoré bodolab gorér hoódde zana giyé, ziín niki nica biyari, gaza biyari, mane Rohingya koumore zulum gorí fare Mog bagir tale tale fal de de asé. Endilla manúic ókkol tuwai tuwaiyóre farar Uculumu, Attarumu, bade Apuong, endilla yar bade sere ókkol banar hoódde zana giyé. Te zetará 100 lak, 200 lak, 300 lak, miliyon miliyon thiañ Mog bagire dedde hoódde asé, ítara loi bade ham ókkol loiyóre Rohingya koumore abbar wapes dubara zulum goríbo, bade thiañ foicá ziín neille de asé, íinoré usul goríbo, yar bade ar ítarar zedún niki nica biyari, yaba biyari, Dhoilla Borilla bizar ókkol asé de asé, íin goríbo. Yar bade eçe hóbor faa giyé de motabek Mog bagi ókkole ziín niki Hárkan farattu Uculumu, Attarumu, bade Apuong banar hoódde asé, bade sere yó asé. Lekin sere ziba asé de asé, íba Rohingya musolman ói no faribo. Fottí ekkán farar mazé zedún mane Dhoilla Borilla bonodde asé, eçe sere ziba asé de asé, íba Mog ówa foribo, en hoiyóre mane Mog bagi ókkolor torfóttu endilla ítarare hoiyé hoódde motabek zana giyé. Te hér bái, enólla acá gorí onora buzí faijjó, hóbor lamba ói giyé goi, mumkin oinno oinno hóbor loi házir ówa zaibo onoralla. Assalamu alaikum.